Warga Banjarmasin Barat mengeluhkan adanya pipa pelayanan dari Perumda PAL Domestik Banjarmasin nang tersambung ke rumah-rumah warga itu ada sebagian nang terlepas atau tergeser dari septic tank, sehingga menimbulkan bau nang kada nyaman di lingkungan warga. Perusahaan nang menangani banyu limbah tersebut diminta untuk secepatnya bisa memperbaiki pipa pelayanan nang pecah tersebut agar bau nang dikeluarkan kada mengganggu warga. Warga Banjarmasin Barat mengeluhkan adanya pipa pelayanan dari Perumda PAL Domestik Banjarmasin yang tersambung ke rumah-rumah warga, ada sebagian yang terlepas atau tergeser dari septic tank, sehingga menimbulkan bau nang kada nyaman di lingkungan warga. Permasalahan diungkapkan oleh Hamdani, saseorang warga Kelurahan Teluk Tiram, wayah kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang digelar di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat, Jalan Pangeran Muhammad Nur, baisukan Rabu 21 Juli 2022. Terkait dengan masalah medikal, di daerah Jalan Teluk Tiram itu yang bakti RT 12, 11, 12, 11, dan RT 25 yang bakti itu pipanya banyak bermasalah, yang melihat banyak lepas pipanya dan berefek jadi bau kada enak. Nah, harapan kami dari pihak PD PAL kiranya bisa lah disurvei di sana biar permasalahan masyarakat di sana bisa terselesaikan. Dan ini kami sangat berharap karena itu berefek kada baik terkait dengan kondisi sanitasi yang ada di kampung itu. Mungkin ini mengenai Gang Bakti nanti kita tindak lanjuti, Pak. Nah, yang penting nanti ada data-datanya. Ini ada kita nomor. Nggih. Nggih, siap. Ini ada juga nomor hotline kita, Pak, nggih. Ya, ya. Jadi 24 jam nanti direspon, Pak, nggih. Nah, 24 jam jangan banyak. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakuni Prima TV meminta Perumda PAL Domestik Banjarmasin untuk secepatnya turun ke lapangan untuk melihat langsung permasalahan yang berkaitan dengan sanitasi ini. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta perusahaan yang menangani banyu limbah untuk secepatnya bisa memperbaiki pipa pelayanan yang pecah tersebut agar bau yang dikeluarkan kada mengganggu warga di sekitar. Ya, lingkungan tidak kurang nyaman ya, kurang nyaman dengan adanya pecah ataupun bocornya drainase, apa, pipa. Bocornya pipa PD PAL ya. Nah, ini nanti PD PAL, tadi juga dihadiri oleh PD PAL saat reses, mereka akan langsung meninjau ke lapangan nantinya dan kami akan memantau untuk bisa segera diperbaiki karena ini sangat berpengaruh dengan kondisi, apa, lingkungan ya, lingkungan, bau dan sebagainya. Ini mengganggu kesehatan di lingkungan masyarakat. Kita berharap itu bisa segera terealisasikan.